Қырғызстан Республикасының ұлттық банкі Еуразиялық экономикалық одақ деп аталатын коллекциялық тиынды айналымға шығарды. Бағалы металдан жасалған тиында одақтың эмблемасы белгіленген. Ал екінші жағында Қырғыз Республикасының елтаңбасы мен 10 сом деген жазу бар. 925-ші сынамалы күміспен көмкерілген тиынның салмағы 31 грамм. Коллекциялық бұйымның бастапқы бағасы 3300 сом, яғни шамамен 47 доллар. Еуразиялық одаққа арналған арнайы тиындар 90 айына дейін одаққа мүше барлық елде шығарылады деген жоспар бар. Совместно с представителями. Одаққа мүше елдермен ұлттық банк өкілдерімен жұмыс барысында келіссөздер жүргіздік. Видеоконференцияда тиынның өлшемі мен тираж жайын бекіттік. Қазіргі күні Еуразиялық экономикалық одаққа мүше елдер арасында дәл осындай тиын шығады.